kısa görüntü o. Baklar işte hayvanlar. Buradan bakıyorlar ama. Hayvan besleme noktası yapmış diye. Belediye yapmıştı. Gel, gel, gel bakayım, gel. Gel. Koklayıp duruyor. Bak işte koklarken çek hayvanını. Merhaba arkadaşlar, merhaba. Şu anda kedi, beyaz ufak kediyi çekiyoruz. Yavru kedi. Biraz hasta ama hayvan işte kendi kendine oynuyor yani. Gel, gel. Kıs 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 kıs. Evine girmek de istemiyorum şimdi. Yanlış anlarlar. Sen çekiniyor. Niye giriyorsun derim. Bilmem nedir. Şöyle çeken bak. Gel. Pis, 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 pis. Gel, gel. Gel. Pis, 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 pis. Bir o yanda arkaya öne gidiyor ya. Buradan bakıyor ya. Gel, gel, gel. Pis, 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 pis. 3 dakika oldu. Pis, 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 pis. Gel, gel. Pis, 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 pis. Gel, gel. Pis, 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 pis. Gel, gel. Evde pek kimse yok gibi görünüyor. Bak oradan bakıyor pencereden.
balıkçı olurlar, uğraşırsın bak ben sana diyeyim. Çekme adamın evini çekme. Biraz daha çekeyim şu hayvanı. Başka tarafa gidelim ha. Pıs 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 pıs. Gel. Pıs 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 pıs. Aa, hasta bu ya. Gel bakalım gel gel.